Lamsogo Srang Chatini Kokborok koktwmao ang nongni logi tongo Orupa Debbarma. Tabuksa jorani Kokborok koktwma bubagrok wngkha. Agartala ni Red Cross Bhavan Hall nogo thwi rwma sikatai panda songchajakha sakang salo. Bihik bwsaini bisingo kok banglaiwi bihikno dega sului bwtharna naikha bwsai. Sakang salo 11 Mandai bwkhaktwini sakham nogo berai naikha MLA borom gwnangjwk Swapna Debbarma. Twini jwngjalno supungwi rwnani bagwi haphangni thani koimung narwkha Kanchanmala amchaini lukurok. Agartala hai dolirogo twini jwngjalo sokomornani bagwi iron removal plant achuk rwjakha. Tabuk koktwma sukrubwi. Sakang salo Agartala Red Cross Bhavan Hall nogo thwi rwma sikatai panda songchajakha, aro manjakha Montri Ratan Lal Nath, Agartala Puri Nigomni Mayor Deepak Majumdar no khobwi tei kubunirok. Dipanjali Hodarwk Mothani bwkhaktwi volunteer thwi rwma sikatai panda songchajakha Agartala Red Cross Bhavan Hall nogo. A salni thwi rwma sikatai pandao narwai wngwi manjakha hukba tei chwngphreng bedekni Montri Ratan Lal Nath, Agartala Puri Nigomni Mayor Deepak Majumdar, Dipanjali Hodarwk Mothani adongjwk Nandita Bhattacharya, Agartala North Zonal Chairman Abhijit Malik no khobwi tei kubunirok. দান রয়েছে, অন্ন দান রয়েছে, বস্ত্র দান রয়েছে, অর্থ দান করে অনেকে, ভূমি দান করে অনেকে, গো দান করে অনেকে, বই দান করে অনেকে, অনেকে চক্ষু দান করে, অনেকে দেহ দান করে, কিন্তু রক্তদানের মতো এই যে একটু আগে সঙ্গীত শিল্পী গান গেয়েছে, একটা জীবনকে বাঁচানোর জন্য সব, একটা চক্ষু না থাকলেও মানুষ বাঁচে, কিন্তু 1 ইউনিট রক্তের জন্য, কিছু রক্তের জন্য একটা মানুষ মারা যেতে পারে। তাহলে কোটি কোটি টাকা খরচ করেও আপনাকে রোগীকে বাঁচাতে পারবেন না। রক্তের যে জিনিসটা, রক্ত অন্য কিছু দিয়ে সাবস্টিটিউট করার ব্যবস্থা নেই। এবং আপনারা জানেন যে একটা তথ্য দেখলে বুঝবেন আপনারা, আমাদের কাছে আগেও রক্তদান হতো, এখন রক্তদানের new new concept কি? জন্মদিনে রক্তদান করে, শ্রাদ্ধ বার্ষিকী রক্তদান করে, বিবাহ অনুষ্ঠানে রক্তদান করে, বিবাহ বার্ষিকীতে রক্তদান করে, এমনকি পিকনিক স্পটে গিয়ে রক্তদানের ব্যবস্থা করে অন্যকে ফার্স্ট প্রায়োরিটি দিচ্ছে রক্তদানকে। এটা আগে খুব কম ছিল। একটা তথ্য দেখলে বুঝবেন আমাদের কতটুকু রক্ত দরকার ত্রিপুরাতে। আমাদের রক্ত দরকার, আমাদের লোকসংখ্যা কত? 42 লক্ষ। কত রক্ত লাগবে? রক্ত লাগবে প্রতি বছরে 42,000 ইউনিট। 1% রক্ত দরকার আমাদের রাজ্যে। যত লোক সংখ্যা তার 1%, কিন্তু কখনো আমরা 1% রক্ত আমরা করতে পারিনি। আমরা ক্ষমতায় আসার আগে, এই প্রেজেন্ট গভর্নমেন্ট ক্ষমতায় আসার আগে 16-17তে কত রক্তদান করেছে? 29,100। 17-18তে কত? ওই সময় আমাদের গভর্নমেন্ট ছিল না, 27,547 ইউনিট। 18-19-এ এসেই প্রেজেন্ট গভর্নমেন্ট এক লাফে 32,105 ইউনিট। 19-20-তে আবার বেড়ে গেল 33,237 ইউনিট। 20-21-এ একটু কমলো, কারণ করোনা চলে এসেছে, 30,000 ইউনিট। 21-22-এ 37,055 ইউনিট। এবং লাস্ট ইয়ার, মানে 22-23-এ সর্বকালীন রেকর্ড 42,481 ইউনিট। এই প্রথম ত্রিপুরা রাজ্যে মানুষের প্রয়োজন অনুযায়ী রক্ত কিন্তু ডোনেট করেছে মানুষ, স্বেচ্ছায় রক্তদান। দেখুন, একটা তথ্য দেখা যায়, এই যে 4000, যেমন এই মাসে, এই মাস নয়, এপ্রিল মাসে, এপ্রিল মাসে কজন রক্তদান করেছে? টোটাল 4344। যাদের রক্ত দরকার, তাদের পরিবার কজন দিয়েছে? 716 জন। 4344, এর মধ্যে রক্তদান করেছে 716, আর স্বেচ্ছায় রক্তদান করেছে 3607 জন। বিউটিফুল। Kami amchaio tongnai lukurokni hamkraini bagwi sagorong salo 11 Mandai bwkhaksini sakham nogo berai naikha MLA borom gwnangjwk Swapna Debbarma. Sagorong salo 11 Mandai amchaini borom gwnangjwk MLA Swapna Debbarma Mandai sakham nok thangwi berai naikha. Tei berai naimani yagulo kok narak tini kokthumnairok bwskango bo sai khna rwkha. Amchaini sakham nogo Block Public Health ni bagwi kaisa khotol habanok khulokjagwi tongo. O habanokni samung bwswk bwswk dodrok khe tangjagwi tong. Abono berai nainani bagwino bo tini o Mandai sakham nogo berai naiphaikha hwnwi sai khna rwkha borom gwnangjwk MLA Swapna Debbarma. Hambai, tini oro o Mandai hospital o phai chwng, ang phai naiphaikha, visit khlai phaikha. Swkang bo ang oro guri thangjak, hwnkhe tini teibo saimankha oro Block Public Health abo elakani subidani bagwi office khuluknani dorkar. Aboni bagwi taratari o building no doti khlaiwi nai. Chwng obo chalu khlai rima khe chao, aboni bagwi tini obo naiphaimani taratari khainani bagwino obo chesta khlaijaknai hambai. Mission Director, SSP, bono ground e tini school normal ni nangnai ahai khe. আমাদের আগে মানে আমরা মানে আমাদের এখানে যে local engineering sell আছে জিরানিয়া সাব ডিভিশনে, ওরা এটা করবো, এস্টিমেশন দিছে, নেসেসারি টাকা পয়সা আমরা দিছি। কিন্তু Sangrong salo Khumulwngni Nuai Hall nogo salsani leadership seminar khwlaijakha, aro manjakha MLA borom gwnang Biswajit Koloi tei MDC borom gwnang Ganesh Debbarma no khobwi tei kubunirok. Jotono sai mano. Ang o waisa borom gwnang chini Bidyut, da Bidyut kok samo belai khwnakha. Hwnkhe khwnawi ang khe obak nangkha. Bo hai kaisa, kaisa sijak borok, bo sao, Tipra Motha bo jodi factor wng mankha hwnkhe tini chini dabi gula onek kisu mankha mo. Hwnkhe bo hai borok sijak je tini Sangrong salo Khumulwngni Nuai Hall nogo Khumulwng Coordination Committee bai salsani leadership seminar khwlaijakha. O seminar khwlaijakmao phai manjakha TTAADC ni chairman borom gwnang Jagadish Debbarma, MLA borom gwnang Biswajit Koloi. Borokno karwibo manjakha MDC borom gwnang Ganesh Debbarma. Tipra Mothani YTF tei TWF ni adong adongjwk songbo haino o pandao phai manjak phaikha. No, tini Nuai Auditorium Hall o tini Khumulwng Coordination Committee bai songchajak One Day Leadership Seminar, hai khe party class bo hinwi mano chwng. Obono tini chwng oro prai chini Belbari RD block ni bisingo prai 19 VC tongo. Hwnkhe o 19 VC ni leader rok plus chini TWF, YTF tei Motha miliwino tini no o pro workshop program khaijago. Kok khe chini nasikmung khe obono. Chini Tipra Mothani je kisu kisu karon je lacking, je chini sinani dorkar, je kaisa party chalokna thangkha hwnkhe chini leader tei party bai je chini administration ni je coordination, obono tini chini oroni main je agenda hwnkhe obono tini chini chwng seminar o program khaimani karon. Hwnkhe o program o chwng nukha chini specially o Khumulwng Coordination Committee wngkha prai tinta block. Oro chini political block ni tinta block khobjago, Takarjola, Mandai tei chini Khoyarpur block. Gulagati Bidhan Sabha ni Kanchanmala amchaini 2 nong ward o tongnai kamini lukurok belai kheno twi ni jwngjalo kwlai tongma bai kamini bwrwirok haphangni thani koimung narwkha dakti dakti khlai twi ni sepsap rwnani wngthung hwnwi. Twi ni bagwi jwngjalo kwlai laijak kami amchaini lukurok. Twi ni sepsap manya kwbangma amchairogono tongo. Twini bagwi lama kasulaimani, khorang tisalaimani, romdi omo hai patimungrok kwtal kok ya. Langma gwnang thangwi tongnani bagwi belai kheno twi nango. Aboni bagwi twi jotoni bagwino nango. Phiyaba jephuru o twini jwngjal nukjago, aphuru o bororokni langma bai kwrwngjak bebagono jwngjalo kwlaimani nukjago. Omo haino patimung kasawi phaikha Gulakati Bidhan Sabha Kanchanmala amchaio 2 number ward ni Kanchanmala SB school ni Salgrabai kamio lai thangnai talnwi khaksa romwi twini jwngjal kwlaimani nukjakha. O kamio bebagwi khungbachini simi dokchi hai nukhungni borok tongo. Sal kolok romwi twini pump machine ni twi manwi tongmani, phiya Kanchanmala Anganwadi center ni ganao kaisa twini pump machine achuk rwjakmani, phiya abo tabuk phano twini pump machine soi jorao chalu khlaijakya. Aboni swkango talnwi khaksa romwi kamini kwcham twini pump machine line tansuwi rwjakha. Aboni yagulni simi achomsa khlaiwi kamio twi manthoknani jwngjalo kwlaikha. Kamini bwrwirok kamini hakchalo thangwi twi nanani nangkha. Aboni bagwi o kamini bwrwirokni sanmung haphangni thani dati dati khlai o kamio twini jwngjalno sokomorwi rwnani bagwi tei datino mungsajak yapri naharnani bagwi. ওই পাড়াতে জল আনছি, জলের লেগে এই সমস্যা, কষ্ট। কয় মাস ধরে এই সমস্যা আপনার? 2.5 মাস ধরে। আপনার দিকে কি জলের ইয়া নাই, মেশিন নাই? না, ও জলের মেশিন যে অনেক নতুন হইতাছে, এইটা কাজ চলছে ফর্তিকই। উত্তর দিকে পবিত্রদা তারা বাড়ির এনে মেশিনটা বদ্ধ। জলের কষ্ট, এই পাড়ার সব জলের লেগে হাহাকার করতেছে। এই জায়গাটার নাম কি? পশ্চিম কাঞ্চনমালা। আপনার নাম? মনিকা সরকার। এখন কি চান? আপনার দাবি কি? জল। এই জলের লেগিয়া একটা থাল বাসন ধুইতে না, মানুষ কলো যায়, স্নান করি, তো একটা রাত্রেবেলা জল লাগে, অনেক কলই নাই, একটা দুইটা অত দূরের থেকে জল আনছি, খাওয়ানোর জল। এই যে জলের ট্যাপটি দিছে, এটি দিয়া ভালো করে জল আয় না। ভালো, একবারে জল আয় না। একবারে জল আয় না। এই যে আর অখন তো যে একটা অবস্থা, জলের সাংঘাতিক 2 মাস ধরে জল নাই। তো এতদিন কোন জায়গা থেকে জল পাইতেন আপনারা? উত্তর দিকে পবিত্রদা তারা বাড়ি। তো এখন কি ওইখান থেকে জল দেয় না? ইয়ান তো জল নাই। এই নতুন মেশিনটা চালু হওয়ার পরে থেকে আজ 2 মাস ধরে আর জল একবারে ট্যাপ বদ্ধ, জল হইয়া না। তো নতুন মেশিনটার থেকে জল পান না আপনারা? এটার তো পাই না, হেটার তো পাই না। দুইটার থেকেই। তো আপনারা এই বিষয়টা ডিপার্টমেন্টরে জানাইছেন বা? ডিপার্টমেন্টে জানাইলে কি ডিপার্টমেন্টে কোনো ওইটা ইয়ে করে না, সব দিকে জলের সমস্যা, তারা জানাই হয় না জানাই কি হইব? আজকে কতদিন ধরে এই সমস্যাটা? আচ্ছা, 2-2.5 মাস হয়ে গেছে গা জলের সমস্যা। কয় পরিবার আছেন আনুমানিক আপনার এই পাড়াতে? পরিবার মনে করেন 50। এই পাড়াটা কতলি লোক জানি? 50-60 পরিবার আছেন। হ্যাঁ, 50-60 পরিবার। এই জলের লেগে। তো এখন সরকারের কাছে আপনাদের কি দাবি? আমরা জল, জল চাই। জল। আমরা জল লাগবো, জল। স্টেপটি দিছে, স্টেপটি দিয়ে জল আয়। কিচ্ছু নাই, আমরা বাড়িতে তো নাই কিচ্ছু। এই পাইপ দিয়া জল ঢুকায়, এরপরে পাইপের টিও শুদ্ধা ভাঙ্গিয়া গেছে গা। ওই ইটাতে জল আয়, জের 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 কইরা। কিচ্ছু পাইপ দিয়া জল আয় না। আচ্ছা, এই এলাকাটার নাম কি? কাঞ্চনমালা। পূর্ব পশ্চিম কাঞ্চনমালা। আচ্ছা, কত নম্বর ওয়ার্ড এটা? 2 নম্বর ওয়ার্ড। বিধানসভা কোনটা জানেন? বিধানসভা গোলাঘাটি। Nukhungo bihik bwsaini bisingo kese kereng wngma bai bihikni office o habwi bihikno bwtharnani chaitokha bwsai. Patikha Dharmanagorni Tosil Habanogo. Sal kwthang kwthang Dharmanagar Tosil Kasani bisingo habwi khoroksa Tosildarno degar yori bwtharnani chaitokha. Sak deranai Tosildarni mung Pompa Deb Kanongo. Belai kheno sak dukhu manjani bagwi bono Dharmanagar hangkorni sakham nogo admit khlai rikha. Patima thaio thangwi sogwikha Dharmanagar thanani police tei kok silchajaknai Jewel Dottono romwi thanao twlangwi thangkha. Koktwma sawi mankha, kok silchajaknai Jewel Dotto sak deranai Tohsildar Pompa Deb Kanongoni bwsai se hwnwi. Sal kisa romwi bihik bwsaini bisingo nukhungni kokrokno twiwi kese kereng wngwi tonglaio. Abono twiwino swrang salni sarini damtham hai tama jora bwsai office o phaiwi bihikni sago degar yorphaikha. Logi logino thwi chacharuru wngjak Pompa Deb chirikhokha hwnkhe gana gini tongnai bororok dowi phailaikha. Koktwma rohorjakha Dharmanagar Fire Service o. Yagulo Fire service ni seborok phai sokpaiwi thwi chasaruru wngjak Pompa Deb no Dharmanagar hangkorni sakham nogo twlangwi thangkha. O patimano khwnawi Dharmanagar Tohsil habanogo phai sokpaikha Dharmanagar bwkhaksteni bwkhakste pha. Koksil chajaknai Jewel Dotto no kebengwi Dharmanagar ni bwrwi thanao kaisa mamla khwlaijakha. Police tabuk chaitubungo ongkhorjak. কাছারির মধ্যে একজন তহসিলদারের ওনার স্বামী বিকাল 3:30টার সময় ছুরি দিয়ে আঘাত করছিল। ঘটনার খবর এসে সঙ্গে সঙ্গে থানাতে আসে। থানার পর আমরা ফায়ার সার্ভিস মাধ্যমে ইনজুর্ডকে আমরা ধর্মনগর হসপিটালে চিকিৎসার জন্য থানায় রেফার করি। তারপর ওনার স্বামী, ঘটনার পর থেকে আমরা তল্লাশি করি, তল্লাশি ওনাকে আমরা গ্রেপ্তার করি, থানাতে নিয়ে আসি। বর্তমানে ওনার স্বামী থানাতে আছে। ওনার নাম কি, যাকে গ্রেপ্তার করেছেন? ওনার জুয়েল দত্ত। আর যিনি আহত হয়েছেন, ওনার নাম? ওনার নাম পম্পানাথ কানুনগো। 16টা 40 আর একটা কল আসে ধর্মনগর ফায়ার স্টেশনে, একটা অ্যাক্সিডেন্ট ঘটছে ধর্মনগর টাউন তহসিল অফিসে। তখন আমরা সঙ্গে সঙ্গে মুভ করি, আমরা স্টাফ নিয়ে যাই, আমি নিজেও গেছি। যাওয়ার পরে দেখলাম যে খুব সম্ভবত তাইনে তহসিলদার, ওনার হাতে কে বা কারা মানে করছে, অ্যাটাক করছে এবং বেশ রক্তাক্ত হয়েছে তাইনে। তখন সঙ্গে সঙ্গে আমরা তাইনে রেস্কিউ করে আমরা ধর্মনগর ডিস্ট্রিক্ট হাসপাতালে আমরা রেফার করি। এবং যিনি আহত হয়েছেন, ওনার নাম কি? ওনার নাম হলো পম্পা দত্ত কানুনগো, খুব সম্ভব। কানুনগো, টাইটেলটা কানুনগো, পম্পা দত্ত কানুনগো। Agartala doli rogo twi ni jwngjal no sokomornani bagwi kaisa project yago nawi sangrong salo Agartala Puro Nigom ni 13 number ward o kaisa iron removal plant aswk rwjakha. Agartala doli rogo twi ni jwngjal no sokomornani bagwi luachijakha Agartala Puro Nigom twi board tei doli hamkrai bedek. Abono rwksawi no kaisa project yago najakha. A project sangrong salo Agartala Puro Nigom ni 13 number ward ni bising khobjak Bitarbon amchaio ha mwtai rwmani bisingtwi kaisa iron removal plant eba IRP ni samung chengwi rwjakha. O pandao manjakha Mayor Deepak Majumdar, Puro Nigom ni North Zonal Chairman Pradip Chandra, Corporator Hiralal Debnath, doli hamkrai bedekni tangphang Tama Majumdar, Engineer Semanando Bhowmik no khobwi tei kubuni rok. A salni pandao Mayor Deepak Majumdar saka, Agartala doli o twi ni jwngjal no sokomornani naharmung no twiwi omo hai 37 iron removal plant aswk rwjakha. আমাদের assistant commissioner north জোনালে আছেন প্রবালবাবু সহ বিভিন্ন পৌর নিগম আধিকারিকরা, জল বোর্ডের এবং নগর দপ্তরে যারা অফিসাররা এসেছেন এবং এই এলাকার যারা সজ্জনরা এসেছেন, প্রত্যেককে আমি ধন্যবাদ জানাই। এবং শুভ দিন আজকে আমি বলবো 13 নম্বর ওয়ার্ডের জন্য, যে আমাদের রাজ্য সরকার আমাদের অমৃত 2-র যে প্রকল্প অনুযায়ী আমরা যে 26টা আইআরপি এইভাবে যেটা আমরা তৈরি করার মধ্যে একটা আমরা 13 নম্বর ওয়ার্ডে বিটারবনে আজকে আনুষ্ঠানিকভাবে ভূমি পূজার মাধ্যমে কাজ শুরু হচ্ছে। আমরা আগরতলা শহরের যে বিভিন্ন ওয়ার্ডে যেটা পানীয় জলের সংকট দেখা দিয়েছে, আমরা সেইগুলো নিরসন যে সরকার, জল বোর্ড এবং আগরতলা পৌর নিগম একসাথে কাজ করছে, নগর দপ্তরও আমাদের সঙ্গে যুক্ত হয়ে কাজ করছে। এবং আমরা আগরতলা শহরে 37টা আইআরপি আমরা তৈরি করবো, এর মধ্যে ডিপ টিউবওয়েল, আমরা ডিপ টিউবওয়েল 37টা আমরা করার চেষ্টা করছি। এবং 35টা সাবমার্সিবল, 26টা already deep tubewell হয়ে গেছে। 20টা জায়গা আমরা কিছুটা, কালকেও আমাদের আগরতলা পৌর নিগমে আলোচনা হয়েছে, 20টা জায়গা পাওয়ার কারণে আমরা কাজ শুরু করতে পারছি এই দপ্তর। তো আমার আশা এবং প্রত্যাশা যে আগামী দিন, আগামী 7-8 মাসের মধ্যেই আমাদের সমস্ত কাজগুলি প্রায় শেষ হয়ে যাবে। জায়গা কিছু অসুবিধা থাকাতে সাইট পাওয়া যাচ্ছে না বলে বাকিগুলো হচ্ছে না, বাকি কাজ অলরেডি ফুল সুইংয়ে চলছে। তো আমার বিশ্বাস যে আগরতলা শহরে যে জলের যে সংকট, পানীয় জলের যে সংকট, সেটা আমরা নিরসন করতে পারবো আগামী 7-8 মাসের মধ্যে। আমাদের রাজ্য সরকার, নগরায়ণ দপ্তর, জল বোর্ড, পৌর নিগম যৌথ একসঙ্গে কাজ করছে এবং স্মার্ট সিটির কাজ চলছে। আগরতলা শহর সার্বিক পরিচ্ছন্ন, যানজটমুক্ত এবং পরিবেশ দূষণমুক্ত পরিবেশ সহ ভালো পরিবেশ সহ যাতে শহরবাসীরা থাকতে পারেন আগরতলা শহরের বিভিন্ন প্রত্যন্ত এলাকা, বিশেষ করে আমাদের যে এইসব এলাকায় আমরা চেষ্টা করছি শুদ্ধ বিশুদ্ধ পানীয় জল পরিষেবা করার জন্য। বাজেট কত রয়েছে এই প্রজেক্টের? টোটাল 182 কোটি টাকার প্রজেক্ট নিয়ে আমরা নেমেছি। অমৃত 2 যে প্রকল্প, আগরতলা শহরের, আমি বললাম তো যে এখন কিন্তু জলের অনেকটাই সংকট নিরসন হয়ে গেছে। আগামী 7-8 মাসের মধ্যে সম্পূর্ণভাবে আগরতলা শহরবাসী বিশুদ্ধ পানীয় জল পাবে। মোট কয়টা জায়গাতে এরকম প্রজেক্ট বসানো হয়েছে? 26টা এই ধরনের আইআরপি, 26টা আইআরপি হচ্ছে, আর 50টা, 47টা ডিপ টিউবওয়েল হচ্ছে এবং প্রয়োজনে আমরা 50টা সাবমার্সিবল আরো 50টা প্ল্যানিং নেওয়া আইডিপি হয়েছে। আমরা ফান্ড আইডিপি ফান্ডে আরো কত লিটার? যথা 300 পরিবার এখান থেকে জল সরবরাহ পাবেন, উপকৃত হবেন 300 পরিবার। Tabuksa jorani Kokborok koktwma aswk jorano. Kubuni nangkukmani koktwmarokni bagwi chaiwi naitongdi Swrangchati.